Witam bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, a to jest Call of Duty Infinite Warfare, czyli te Call of Duty, co się zarzekałem tak bardzo, że nie będę nigdy w nie grał, ale jak już je mam, dostawszy je razem z remasterem, znaczy teoretycznie jest na opak, ale ja patrzę na to w tą stronę, no to sobie pogramy, bo kurde, no szkoda, żeby się zmarnowało. Szczególnie ponoć na przykład, że kampania jest o dziwo nie najgorsza. Także zobaczymy kampanię, zobaczymy multika, zobaczymy zombie i taki materiał na YouTube'a się właśnie pojawia. Moje opinie, nie Niklaus Pieron, all copyrights reserved. Niklaus Pieron Company, tak, Company raz w tygodniu w sobotę. Doświadczony. Polskie napisy są, a język chyba jest też polski. Havelock Ellis. No nic mi to nie mówi. Bardzo mi przykro, ale nic mi to nie mówi. Ziemia nie była w stanie zaspokoić potrzeb ludzkości. Jak w Dead Space'ie, identycznie. Wysłaliśmy więc ludzi poza jej atmosferę. No identyko. Nowy przyczółek miał przynieść nam nowy początek. Ale sprawy przybrały inny obrót. Oddalenie od domu zrodziło nowy ruch. Ruch chorzów. Nowe zasady, nowe ambicje i nowego wroga. Front Obrony Kolonialnej stworzył armię i odciął się od ziemi przemocą i gwałtem. Nie są rewolucjonistami. Chcą władzy absolutnej. Atakują kolonie, łupią zasoby i wprowadzają rządy terroru. Coś mi to Ich przypomina. flota odcina nas od surowców niezbędnych do przeżycia. Pragną unicestwić wszystko, co ziemskie. Tak, sytuacja takiego jednego kraju w Europie Środkowej. Obecnie FOK to machina wojenna, rządzona przez wojskowych. Gdyby zjednoczył FOK. ich jeden silny przywódca, zrobiliby wszystko, by zabrać nam naszą ojczyznę. Wozu, tu Kosa 1, Okej. czekam na rozkazy. Przyjąłem 3-1. Front Obrony Kolonialnej atakuje naszą tajną placówkę. Uważamy, że to element operacji o nazwie kodowej Raja. Wywiad sugeruje, że ich celem jest prototyp broni. Macie wydobyć go i zniszczyć ośrodek, zanim FOK znajdzie uzbrojenie. Zrozumiano, wodzu. Wykonamy zadanie. Została minuta! Są tam nasi? Nie. Ten placówka wygląda jest jak ten z opuszczona. tego filmu Zgarniamy broń i The puszczamy to Thing. miejsce z dymem. Sprawdzić Dobra. sprzęt! A to już gra? Jak na Call of Duty? Zasady użycia siły? Ostrzał do Fajny wojny. murzyn. Tak jest. Jak na Call of Duty? Drzwi! Nie jest najgorzej graficznie. Zielone światło, możecie skakać. Czas iść, Wolf! Wydaj rozkaz! Jump. Jazda! Jazda, jazda! Trzymać się! Poszli. A! Pieron mnie szczelą. Możecie Czas iść, Wolf! Wydaj rozkaz! Jazda! Jazda, jazda! Sorry. Jazda, jazda. Trzymać się! Odwrót, odwrót! Temperatura minus 300. Ruszajmy się. Minus 300, co to jest? Żniwiarz, kosy wylądowały. Przyjąłem 1-1, punkt wejścia 23 metry na północ. Przyjąłem, w drodze. Dwa cele na dole! Czuję się jak w Call of Duty, tylko takim trochę innym. Powiem wam graficznie, jak na Call of Duty to jest spoko nawet.
Sipes, idziesz przodem. 1-1 do żniwiarza. Tryb FOK strzela? ma tu Nie, swoich co to ludzi. jest? Żołnierze w polu widzenia. Aha, Przyjąłem, przekazuję bez odbioru. co to można Givera? Stajmy się do broni przed nimi. A są nogi? Nogi są. Temperatura minus 300, co za kretynizm. A, dobra, dajcie spokój tam. To czepiać się Call of Duty, brak realizmu. To okej, ale czepiać się o to Call of Duty, które się Punkt dzieje wejścia 30 metrów w kosmosie, przed nami. Nie zatrzymujmy się! to już jest przesada. Żniwiarz, zbliżamy się do punktu wejścia. Po drodze natknęliśmy się na pokaźne siły FOK. Termowizja nie daje Na tu pokaźne rady siły zachować kodu. ostrożność. Przyjąłem. Ruch, na glebę! Komitet Obrony Demokracji i flota obronna Strażnicy na dachu! komitetu. Wolf, bierz jednego, my zajmiemy się resztą. Dobra. Czekaj. Jazda! Ukaż. Dalej! Hitmarker singlu. Głęboka dziura. Ja to bez tego wiedziałem nawet. Pokaż szuka broni, nie jest. Nie reagują. Czyli silnik z Quake'a dalej się czymie. Ten przedwojenny, na którym wyszły wszystkie Call of Duty od początku. Ruch na glebę, czyli ty jesteś z KSG. Jeszcze tego się nie wybiera. Przynajmniej tutaj. Przykro mi. Bardzo mi przykro. Widzę liczne cele. Czas na rozróbę. Poszły tropiciele. Przyjąłem. Wrogowie w okolicy! Ej, kurde, dobre. Ja pierdzielę. Rozproszyć się! Laboratorium są zabezpieczone. Cel jest 500. Zaawansowana przyszłość, a tu dalej wybuchające beczki. Walka na blisko. Zmieńcie celowniki. Ludzie się nie przyzwyczają nigdy. Nigdy się nie nauczą. Tutaj nawet macie takie super ułatwienie do prosów takich jak ja, że jak zabijecie przeciwnika, to wam wyskaczy napis nad nim. Zabity. Fajne, nie? To mi się to z Titanfallem kojarzy. Myślicie, że słyszeli wybuch? O dziwo. Musimy założyć, że tak. Przywitajmy się. Dziwna sprawa. Europa, no ten taki Europa. A nie, przepraszam. Czy to jebnie? No dopiero za moment. Leci antygraf. Przyjąłem. Co to tam jest? Chyba tak. Wszyscy załatwieni. Idziemy. Fajny granat taki. Uwaga O. na boki. Zerwało go, hopa. Ej, a czemu po nim została jakaś taka hobby, co to jest? Ropa? Żniwiarz, tu 1-1. Jesteśmy w ośrodku badawczym. Dobra, przyjąłem. Zachować ostrożność. Wróg kieruje się na waszą pozycję. Kiedy ją zdobędziemy, mogę rozpocząć procedurę autodestrukcji. Przyjąłem. Widzimy laboratorium. Mówi się rabolatorium. Zbrojownia. Ty nie wiesz? Fajnego mecha mają. Kontakt! Ognia! Czy powiem wam, że jak na Call of Duty, to tu jest niezła grafika całkiem nawet. Że pomimo, że silnik jest mega przedpotopowy, to nawet są tekstury, niektóre niezłej jakości. No, model broni jest nawet ładny całkiem. No, dźwięki plastikowe jak zawsze. Ale tu te mgiełki, ciulstwa, jakieś rozmycia, gówna. Trochę zamaskowali, że to jest silnik z epoki gierka wczesnego, powiem wam. No, mogło być gorzej.
Ostrożnie, jeszcze nie jest czysto. Nie jest, nie jest. Dalej! Rozumiano, zajmę się tym! Rozwalcie ich! Cele wyeliminowane. Nie jest jeszcze jak? 1-1, czas się kończy, paliwo zresztą też. Jak wam idzie? Jesteśmy przy celu. Ewakuacja za 6 minut, bez odbioru. Ale Seks ich minut. wyprzedziliśmy. Sipes, rozwalaj! Siema Kijana. Ja bym na przykład wolał, żeby mi lepiej chodził remaster niż to. A to mi chodzi lepiej od remastera, o wiele. Co nie jest dobre dla remastera. A to są full detale tutaj wszystko. Trafione. Oprócz tam Żniwiarz, anti-aliasinga weszliśmy. jakiegoś. Potwierdź rozkaz zainicjowania autodestrukcji. Przyjąłem. Przesyłka jest w sejfie w A zbrojowni. są wślizgi? Uwaga, FOK przejął kontrolę nad botami strażniczymi. Przyjemnie. Broń jest nad drzwiami. Za tobą, Wolf. Lubię wślizgi w grach. Tylko niewygodnie tu są trochę zrobione. Prototyp działa ES. Odpalaj, Sipes. Przyda nam się. Weź to. Powinno nieźle kopać. W Murzyn. operacji Raja chodziło o przejęcie go? Polak Murzyn. Wynosimy się stąd! Potwierdź rozkaz zainicjowania autodestrukcji. Przyjąłem. Rozpoczynam procedurę autodestrukcji. Potwierdzam. Możecie rozwalać. Inicjujcie procedurę z konsoli na drzwiach. Przyjąłem. W drodze. 5 minut. Nie ma czasu! Ruchy! Idziemy! Przyjąłem! Ognia! O kurwa! T-12! Odpal to działo! Jak? Musimy się rozdzielić, żeby to zdjąć! Ręce, rakiety! Jak mam to odpalić? Jest jakiś knefel. Nie ma. Aha. Dobra robota, Wolf! Żniwiarz! Tu 1-1! Zgłoś się! Radio padło! Zaraz wszystko wybuchnie! Ruchy! Rozdzielamy! Daj! Nie ma słowa! Wal ich EM! Kurwa, nie kurwajcie się! Trzymać się! Standardowo bym powiedział. Żyje! Wolf, Potrzebuję tlenu! już do ciebie idę. A gówno. Podnieście go, potrzebuję tlenu.
Proszę żołnierzu, złap oddech. Działo zniszczone. Zdobyliśmy dane. Ruszamy z operacją. Ile ludzi jest tu z tobą? Tylko oni! A ten statek, który zestrzeliliśmy? Moi ludzie potrzebują lekarza! Przejmujesz się swoimi ludźmi? To rozprasza uwagę. Właśnie dlatego nie uda wam się wygrać. To miejsce nie należy już do was. Zabić ich. Nie traćcie pocisku. Co to jest Raja? Nie wiadomo. Przekaz z hełmu się urwał. Brak kontaktu od 18 godzin. A FOK nie wysunął żądań. Bo FOK nigdy nie wysuwa żądań. Zatknęli flagę na naszej ziemi. Zabili nam 3 żołnierzy i pilota. Wysłano naszych, aby odzyskali broń z nieczynnej placówki. Przecież to ściśle tajna placówka, admirale. Kto do cholery wpuścił FOK w tę przestrzeń? Zgodnie z Jest. porozumieniami, wszystkie narody mają wolny Sir, dostęp. Przecież tam należało wysłać całą armię, a nie 4 osoby. Poruczniku Reyes, nalegam, by zastosował się pan do zasad i zmienił ton. Co jest z tym dubbingiem? Co jest z tymi ruchami warg? Kto jeszcze wie o tej sprawie? Teraz dowództwo sił powietrznych i pan. To jest celowy akt agresji, admirale. Powinniśmy polecieć tam z patrolem, a nie siedzieć tutaj i puszczać fajerwerki. Jeśli front zaatakuje, działa SPSK ich zdejmą. To co, lepiej zamknąć broń w szafie, śmiać się i oglądać paradę? Poruczniku Reyes, niech pan nie wątpi, że mój instynkt przyznaje, że zbieżny z pańskim każe mi natychmiast poderwać się do boju. To co tu robimy? To polityka, Reyes. Choćby się paliło, oni chcą tylko w spokoju kręcić wałki. Sama myśl o ofensywie sprawia, że zaczynają mieć pełne gacie. Póki nie ma wojny, wojownicy są niczym. Jak wybuchnie wojna, będzie za późno. Kto się waha, ten ginie. Przecież uczył nas pan tego w szkole wojskowej. Zidentyfikuj problem i działaj. Zawsze szybko pan się uczył. Dowództwo zna nasze stanowisko. Na razie nie rozważają użycia siły na poziomie operacyjnym. To prawa wojny, synu. Miała matka Dziękuję syna. za odprawę, sir. Admirale, E3N jest już na dachu. Dziękuję, Macie. Czym jest E3N? Idź i sam zobacz. Myślę, że zrobi wrażenie. Odejść. Mów ilu. 4. Zabici. Europa? Front już tam był. Zdjęli cały oddział. Wzięli sprzęt. Skurwysyny. To jakieś pieprzone nieporozumienie. Powinniśmy być teraz w szakalach i działać. Admirał myśli podobnie. To co, lecimy? Wykluczony. Retribution dzisiaj nie walczy. Bierze udział w paradzie. Cała flota jest tu w Genewie. Nie za dobrze. Robimy to co roku, Salt. Ta, nie przegapmy tego. Proszę, panie porucznik. O, gentleman. Dramat. Znaczy, jest jakiś problem z cutscenami widocznie. Wybierzemy malowniczą ścieżkę. W grze normalnie tak to nie wygląda źle, tylko cutsceny są jakieś zlagowane, opóźnione. Kurwa, nie wiem. Nie chcesz tworzyć takiej listy. Ej, Polak umarł, patrzcie. poległym. Czekajcie. Orszulak. Może Ślązak nawet.
Sarkisian, Marvin to... Son to może być Polak. Najera, o, to też może być Polak. Friedrich, to też może być Polak. Park, też może być. Co to, 2 Urszulaki zginęli? No bo im się nie chciało wymyślać nazwisk. Okasaki. No, to taki Polak z Tajwanu. Northwing. Nawet poskakać tu nie mogę. Ani kucnąć, nic nie mogę. O, Okasaki. Tak, Okasaki Polak. Gotowy? Cała impreza na Saminie. Pokaryja, babo. No, modele nie jest gorsze nawet. Witaj na tygodniu floty. Czyli to prawda, że armia amerykańska ma te UFO i jak latają UFO, to tak naprawdę są pojazdy od armii amerykańskiej. Wiedziałem. Przecież Wiedziałem. byłeś tu 1 dzień, Sal. Jakoś lepiej czuję się tam, wśród gwiazd. Nie tylko ty. Reigns wspomniał o czymś, co nazywa się E3N. Mówi ci to coś? Nie, stary fryk ma pełno asów w tych swoich 4-gwiazdkowych rękawach. Pamiętaj, że leci z nami na ceremonię, żeby ci się nie wymsknęło. Przy nim nigdy. Oczywiście jest tak. Ameryka, Japonia, Anglia, nie wiem, Hiszpania chyba, Kanada, Francja. Czyli kraje ważne, rozumiecie? Polski nie ma. Polska ich nie interesuje. Trzeba złapać samolot. To są właśnie ci sojusznicy. A tak mówią, że Polskę kochają. Łykają to gówno jak pelikan. Na tym polega PR, Reyes. To propaganda. Straciliśmy 4 ludzi, a urządzamy przyjęcie. Polski już Mamy nie ma. związane ręce. Spokojna głowa. A FOK dobrze o tym wie. No jasne. Hecht. Flota Flota Wyszehradzka. Mogłaby być. Co to do cholery? To jest polski robot A mamy pewnie. E3N. Zgadza się, ser. Melduje się starszy bossman E3N. Eksperymentalny, taktyczny humanoid. Trudno ci będzie wołać. Ej, to bez żartów. eksperymentalny taktyczny Twoje humanoid. rozkazy? To jest po polsku, to Polak. Przed Alderem. Programowany do boju? Tak, proszę pani. Jestem zabójcą. I po Wyglądasz, polsku jakbyś mówi. każdemu mógł skopać dupę. To Polak. Zaraz się zarumienię od komplementów. Odejdź, Titan. Pamiętam, jak się wspinać. Witamy, admirale. Skoro wszyscy już się znają, możemy lecieć. Przyjąłem, admirale. Wystartowaliśmy. Przyjąłem. Ale efekt głębił, a. Będą się eskortować na Vengans. Przyjąłem. Kruk 6 do Vengans. Szycha na pokładzie. Lecimy do was. Przyjąłem. 6. Muszę się lądować. Utrzymał pan projekt Itan w tajemnicy, admirale. Alder wiedział. Pierwszy taki model. Robi wrażenie. Pokażemy go dziś na ceremonii. Same Polaki. Wie pan, że cierpię na lek sceniczny. Masz uczucia i tam? Mam, pani porucznik, mam. Zaimplementowano mi mózg zmarłego rolnika. No żeż kurwa, poważnie? Żartowałem. Jezu, jakie to drętwe. Nabrał panią. Nieprawda. SPSK ma dzisiaj urwanie O, Szwajcaria. Pełno tu naszych. Proszę. Muszą być czujni, poruczniku. Słyszałeś o Szwajcaria, Anglia, Francja. To tarcza Polski nie ma, Polska się nie liczy Nosiła rażenia. w świecie. Vengeance tu krok 6, jesteśmy gotowi do lądowania. Przyjąłem 6. Możecie lądować. Pa, zajebę z armaty. Działa SPSK. Wygląda na to, że namierzają naszą flotę. Pa. No i wyjebał. Przejmuję stery! Dziękuję.
Trzymajcie się! Poszaleli. Był ponoć taki przed wojną wypadek w Polsce, że była jakaś parada wojskowa i czołg się wywalił i wjechał w ludzi, czy coś takiego i tam kilka ludzi poginęło, w ogóle masakra jakaś taka była. To coś takiego, tylko... Nic mi nie jest. Wszystko okej. No, strzelają. Proszę, łap! Stawaj! Musimy się zbierać! Stawaj, stawaj, nie ustawaj. FOK używa naszych SPSK przeciw flocie. Kurwa, FOK, SPSK, GKS, Arka Gdynia, kurwa świnia. Jakie oni tu skróty operują. Ach, kurwasz. Fok jest jedynym absolutem Układu Słonecznego. Wysoka Rada Fok. Fuck you! Ej, ale zauważyliście, że te wszystkie bronie to są tak naprawdę bronie jakieś... O Jezu, zaś... Stare, Nic mi nie jest. ale przerobione. AWF. Stawaj! Musimy się zbierać! Stawaj, nie przestawaj. Dobra, dewej. FOK używa naszych SPSK przeciw flocie. Przeciw HWDP. Kurwa, nie mogę zaś umrzeć. Dewej. Badam różne opcje. Laserowy kałach. Ciekawe, co tam w Rosji się dzieje. W tym momencie. W Rosji pewnie jak zawsze. Wezwijcie wsparcie PKP! Nacierają 3 oddziały KZK GOP! Idziemy, Rzucić! piętro. Rzucić nasze drony bojowe uzbrojone w KS Ruch! I powtarzać wszyscy! Arka Gdynia! Kurwa świnia! Dalej! Ruskie to są ci, do których strzelasz. Aha. No to dobrze. A jest! Dokąd? Tu 1-1, słyszycie? Musieli zdjąć nam łączność! No, musieli. Panie kolego, nie ma innej opcji. FOK zajmuje wieżę! Desantują wojska. Musimy odbić SPSK. Kaj to jest w ogóle? Wygląda jak jakiś Paryż. Nam nie wystarczy! Hotel Potrzebujemy Dupel. broni przeciwpiechotnej. Wszystkie oddziały Telka do nas. No. Proszę! Mam granaty transportowe! Dobry pomysł. Środek walki. Proszę! Na! No i dobra. Ała!
to jest? Trochę się czuję jak w Killzone'ie jakimś. Ostrzał WC. O, żeż kurnasz. Nie ten przycisk! Uważaj! Dobra. Sorry. Dzisiaj jestem zmęczony. Proszę. To był na razie najlepszy tekst z całego dubbinga. A, to... Co? Kurwa! Przepraszam. Tu się bije. Ich do gleby! Krążownik typu kek. Tu. Odłamkowy! Aha! Kurwa, dźwięk granata! Dźwięk granata to jest ten sam dźwięk, który był w pierwszym Call of Duty. Jest identyko, ten sam dźwięk. Zmieniam magazynek. Parcie wroga w drogę. Nieprzyjaciel! Nie mogę ich dorwać. Zbliżamy się do wieży. Wiecie co, a może to jest taki celowy zabieg, że Wciąż strzelają do naszych statków. oni to zrobili. Oni to zrobili, żeby taka melancholia była. Czy coś takiego? Może to o to chodziło właśnie, żeby wzbudzić takie, wiecie, uczucia. Jak to się grało kiedyś. O. Lampa przyszłości. Melancholia od 10 lat. Bo oni po prostu uważają, że ludzie się bardzo często wzruszają. Mówię wam. Tak było. Endurance oberwał! Endurance! Pa! Gdzie idziemy? Tam dalej na ulicy! Ognia! Tego, żem się nie spodziewał. A, Ethan, przepraszam. Drugi pokład! Ale co wy mnie osłaniacie? Sami z tego. Głupie boty jesteście tylko. I wyłącznie. Na pierwszej! Przemieszcza się! A ponoć musi to narusi. Na 12!
Przeciwnik! Arbuzy są. Check. Tędy! Sam tyndy. Zbieraj się, Reyes. Musimy się ruszać. Nie poganiaj mnie, To babo. ślepy zaułek i tam. A ściana to nie problem, ser. Tędy, poruczniku. A ja nie umiem tak skoczyć. A. Sorry. To nowa! Patiomkin! Zebrać się! Trzymać się blisko! W wieży facet babkę zapinał. Dym... Dymy są, no. Cywile przed A ja nie mam latarki? Ja nie mam. Ej, można cywila odjebać? Ej, można bez problemu. A nie, jednak jest jakiś problem. Musimy się ruszać. To ślepy zaułek i tam. A ściana to nie problem, ser. Tędy, poruczniku. To nowa! Od nowa, no! Od nowa! Ha! Buzia szeroko! Wszystko połknę. Zebrać się! Trzymać się blisko! Zebrać się, trzymać się, nie dawać się. Idziemy do wieży. Wszyscy herlają. Wyprowadź nas! Cywile przed nami. Trzymać ogień! Trzymać ogień, dupa cicho. Tak, H1 skończone, Kamilek, widzisz? W porządku? Ogrywam Proszę się gdzieś schować. te Call of Duty najlepsze. Proszę zejść z ulicy, do budynku. Na lewo, schodami. Ja myślałem, że ona martwa jest. Pierepraszaju. Słyszycie to? Coś się zbliża. Coraz bliżej! Sorry, no. Łojerona. Ha. Ha. Kul, pa, tup. Roboter. Jak ja go mam nie pomylić? Łączność wciąż nie działa, ser. Wieża jest tuż przed nami. Zbliżamy się! Wieża kazetka GOP. Użyjcie granatów na botach! Jakich granatów? A. Na botach. To można giwera. Uwaga. Siema Sznita, siema Luxor. Arrrr! Karamba! Fajne, fajne. Ciśniemy dalej! My się cisnymy. Cisnymy dali. Przemieszcza się.
Kto to gada? Ej, powiem wam tak, wszystko fajnie, no jak na standardy Call of Duty'owe to jest fajnie, nawet fajne udźwiękowienie, dubbing tragiczny, grafika jest nie najgorsza, no tekstury są bardzo słabe momentami, ale jakby to była druga wojna, nie? Trochę niesmak. Nie jest to, co bym chciał. Panie, nie jebaj pan tak. A, surprise! Kurwiorzu łysy. Na nogi widać, no. Jebnie? Chyba nie. Kurwasz! Siema Samulelek. Fokowcy od lat próbowali No przejąć taka... kontrolę i tak. Fokowcy, kodowcy, ja zawsze mam wrażenie, że on mówi. Taka jebawka, no kanoniczna, no. Jest to Call of Duty, to widać, słychać, czuć i wszystko inne, ale... Kurde, jakby to było w pierwszej wojnie, czy drugiej, no bo tam w pierwszej, to by naprawdę było spoko, bo... Technologicznie te Call of Duty już są... No, oczywiście dopiętnie sięgają Battlefieldowi, ale... No... Nie jest już tak brzydkie to jak kiedyś, no już jest to w miarę, jakby jeszcze tekstury były lepsze, bo gdzieniegdzie są naprawdę takie, choby, nie wiem. Ta gra ważyła, uwaga, 50 giga. 50 giga ta gra ważyła. I to nie jest Skyrim, ani GTA 5 z wielkim otwartym światem. Tak, żeby człowiek oczekiwał, żeby tekstury były chociaż lepsze od, no, czegoś takiego na przykład jak tutaj, no. I to są max detale, super, full, hyper, extra, max. No nie po to człowiek kupuje kartę graficzną za 2000, żeby takie coś oglądać. O dziwo, w remasterze Call of Duty tekstury są o wiele lepsze i... Tylko, że on działa jak gówno znowu. A, no. Już nie wiem. Bridge and Clear mi nie wyszedł. Próbując odłączyć się od KONZ 30 lat temu, Fok doprowadził do kazetka GOP. Wykrywamy go wewnątrz. Reyes, rozwal drzwi, padnę za tobą. Pa. Jep! Ostatni raz. Reyes, rozwal drzwi, padnę za tobą. Nie ma problemu. Anti-aliasing może masz włączony. A ty anti-aliasing ma coś wspólnego z jakością tekstur? No, nie wiedział. Kurwy jadowite. Cicho, zajdź. Cicho.
leżeć Trzymaj tempo, Reyes. kluski. Za tobą. Proszę tu wziąć, ser! Co? Co to jest? Moduł hakujący! Dzięki niemu można zhakować bota! Dobra, udało się. Teraz niech pan zmusi bota do ataku! Co? Pojebało cię jakiego... Co to jest? Moduł hakujący! Dzięki niemu można zhakować bota! Dobra, udało się. Teraz niech pan zmusi bota do ataku! Szybko, łączniku! Dobra robota, rozdupili bota. Wszystkie jednostki! Przygwożdżeni Marines! Złoci nie mogą nacierać! Potrzebny ogień zaporowy! Eklips Tuszyka, słyszycie? Słyszymy, admirale. Proszę nadawać. Musicie odciągnąć ogień przy wieży. Ogień zaporowy, czyli zaporem. Czajcie. Dobra, nie? Całkiem spoko. Przebijmy się tędy. Wojska OD! Sojusznicy! Trzymać ogień! Które jest? Poderwijcie szakale. Murzynie, co ty masz z ryjem? W ogóle się nie zgadza Retribution tutaj 1-1. nic. Gator, potrzebujemy osłony powietrznej Kosy 3. Damy koordynaty. Jaka ta gra jest feministyczna. Szycha do złotych. Wsparcie powietrzne w drodze. Kiedy dotrze, szturmujemy wzgórze. Tak jest, Szycha. Złoci na miejscu. Królu złoty. Drobot. To mógł być Tomasz Drobot. Polak. Zum Beispiel. Eklips, możecie strzelać. Ationkin. Proszę o ostrzał, cel oznaczony. Kurwa. Ogień otwarty! Nie możemy się ruszyć! Ten nieźle oberwał, przyjemny. Przyjąłem! Hakuję! Nacieramy! Wieża jest na wzgórzu! 3-1, gotowy do nalotu. Złoty 2-4 na lewą flankę, 2-6 po prawej. Pożycz mi złoty 2-4. Złoty, raport! 2-4 na pozycji po lewej. 3-1, mogę atakować. 2-6 na pozycji. 3-1, cel oznaczony. Dobra, działamy! Przyjąłem, podchodzę do strzału. Broń, broń! Ten nieźle oberwał, 3-1. Rozumiem, odchodzę. Ja tak nic nie mówię, bo wiecie, co tu gadać? No co tu gadać? To już wszystko widać na ekranie. No tak jakby nie mam co dodać do Proszę o ostrzał, cel dosyć oznaczony. zachodzącej sytuacji. Zidentyfikowany. Ostre podejście. Ogień otwarty!
Ser, wewnątrz zabarykadował się oddział FOK. Elegancko. Rozumiem. Ustawić perymetr. Kosy wchodzą. Ale te tekstury na ziemi, takie brzydkie, dlaczego? Się wydaje, że ja strzelam z tych kulek BB 6 mm. Idan, podłącz się do zabezpieczeń SPSK. Tak jest, pokazuję na interfejsie. Taka technologia, no. Zostało jakieś 10 statków. No to nie już muszą po być flocie normalne KZ. kule, nie? Włączam autodestrukcję To SPSK są teraz. kule z kosmosu. Mars Eternum. Musimy lecieć! Szybko! No to lecieć! Ethan! Leć! Ser, terminal! Co? A! Sukces! Do wszystkich powtarzam, sukces! Sukces! gotowi. Więźnia zabierzcie do aresztu. Osmanie, proszę przywrócić działanie SPSK. W pobliżu wciąż są statki wroga. Tak jest, admirale. OTS jest na zewnątrz, organizują bazę polową. Dobra. Przyjrzyjmy się temu skurwielowi. Potrzebuję opieki medycznej. Niczego nie potrzebuję. Ma identyfikator. Doktor lubić. On. Michael Aaron Page służy Ja jako to nie. inżynier mechanik. Jest tu 2 lata. Uśpiona komórka FOK. To nie moje imię. To pseudonim dla ziemskich głupców. A, To jak się to z nazywasz? kosmosu. Komandor Akil Mindraja. Z frontu obrony kolonialnej. Kodowiec. Operacja na Europie. Wywołałeś wojnę. Tak, i to ja ją zakończę. Wrogie statki za moment zostaną namierzone, admirale. Dobra robota. Doskonale. Odwlekacie swój los. Zabrać go. Mars Eternum. Czekajcie, żołnierze. Dajcie mi 5 minut z tym blekiem. Szat. Tyle niewinnych istnień, Reyes. Więc lećmy je pomścić. Tak jest. Gotowe, ser. Ruszajmy. Bardziej amerykańsko nie szło, poważnie. To jest tak amerykańska gra, pomimo że w sumie to jest takie multikulti, że tu Kanadyjczycy i że w ogóle i Polaków nie ma oczywiście, bo kto by tam się Polakami przejmował? Do Nikt. wszystkich stacji, tu Kosa 1-1. No. Odzyskaliśmy kontrolę nad SPSK. Powtarzam, mamy kontrolę nad SPSK. FOK się wycofuje. Korsarz do dowodzenia. Porucznik Salter i ja potrzebujemy statku. Salter, czyli po polsku solny. Rozumiałem. Pa, ej, a polecimy tak, a nie, no tak nie To idzie. nasza bryka, Ethan. Tam. Z porucznikiem Reyesem. Tak jest. Odpalaj, Pełka. Ja mam lecieć! Ojerona! O nie, autopilot, dobrze. Popatrz, jak nas urządzili, Reyes. Dorwijmy ich, Salt. Do wszystkich dostępnych jednostek. Retribution prowadzi pościg, ale nam uciekają. Musimy natychmiast opuścić atmosferę. 1-2 przyjęłam. Porwijmy ich. Retribution to Eclipse. Lecimy od Zbiórka, systemu Kosy, ulty. będziemy startować. Pochylenie 90 stopni. Cała naprzód. Start! Jeden, dobry ciąg. Dobry ciąg! Ciąg nominalny. Ciąg nominalny. 50 000 stóp. Opór atmosferyczny w normie. Przygotować się do zmiany kierunku. Wiktor, 10 godzin 16 minut. Strzelać bez rozkazu. Widzisz to, Reyes? Potwierdzam. Mamy wrogów. Podlećmy tam. Przyjęłam. Ukazuje się kolejny niszczyciel! Ale co ja mam w ogóle atakować? Lecą rakiety. Flary! Flary! Wysyłają skeltery. Jakaś
Gwiazda śmierci. Namierzcie tych kolesi! Zwiewana! Zwiewana! Ej, jest Polska! Szukamy Polski. Gdzie jest? Tu jest Europa. Ej, tu są Włochy. Tu jest Hiszpania. Ej, tu jest Dania. O, tu jest Polska. Tutaj jest, patrzcie. Tu jest Hel. To tutaj gdzieś jest Bytom. Strzelę mi. Nie trafiłem chyba. W Polsce zima. Jednostki OTS, walcie w ten niszczyciel! A w ten! Użyj dział, Reyes! Mają wieżyczki! Zdejmij je! Zrozumiałem. Jakie wieżyczki oni mają? Główne działa! Przeciwlotnicze wyłączone! Może po silniku. Polski akcent w grze. Hype. Trzymaj! Kurde, i Polskę dali, kurde dobre, ej. Zawsze mogli dać Europę bez Polski, nie? Kurdi! Eskadra, tu Kosa 1-1, wracajcie na Retribution. Spadamy do bazy. No i co? I on teraz na Polskę spadną te resztki Zatankujmy i lećmy za nimi! i będzie Polska cała zniszczona. Wyląduj na Retribution. Retribution! Znaczy powiem tak, ma to swój klimat, jak ktoś lubi takie bitwy kosmiczne, to się może nawet będzie jarał. I w ogóle, bo to jest całkiem nie najgorzej zrobione wszystko, nawet bym powiedział spoko, fajnie, no tylko... Ja to nie lubię takich kosmosów. Możemy lądować, sir. Ja to jestem za ten... Ja jestem taki... taki przyziemny raczej. Żeby to na ziemi było i... Kosy, skupić ogień na superlotniskowcu! Co? Skąd on wyjebał? Co się kurwa dzieje? Tak jest! Itan, steruj, ja strzelam! Co? Kurwa mać! Zostawcie Polskę! Jezu. Jak pokonani? Śmierć czerwonym. Jak co ja mam strzelać? Jakie wieżyczkę? Co ty mi sam dupisz? Kurwa, niedobrze mi. Bedażygą. Za dużo na ekranie. Kurwa. Nie, za dużo jest. Kurwa, już nie umiesz trzymać. Kosy, skupić ogień na superlotniskowcu! O. Tak jest! Itan, steruj, ja strzelam! Słabo mi już jest.
Kurde bele. Weźcie mi go z ekranu. Śmierć? To dopiero początek. Tak gadali we filmie. No ale... Ale ja nawet nie mam kiedy się strzelać. Nie wiem, kurwa, co... Kosy, skupić ogień na superlotniskowcu! Super. Super lotniskowiec. Itan, steruj, ja strzelam! Super. Idź. Idź, admirał. Co to za imię, admirał? Fraly. Dobra, fraly. Kurwa, babo, jo nie wyciemia. Zostań z nią, Itan! Nawieź działo 1-2. Środki obronne w powietrzu. Widzicie. Kurwa! Turbo! Retribution, odwrót, odwrót! To nie dałoby nic! To nie dałoby nic! To by nic nie dało! Nie próbujcie tararować! Tu Retribution! Mamy rannych i zabitych! Powtarzam, ranni i zabici na Retribution! Do wszystkich, Retribution ma kłopoty! Skupić ogień na lotniskowcu, póki jest osłabiony! Odsuńcie się! Wycofują się! Atakuj dalej! No tam na przodek leć, płyń. Czyli! Uwaga do wszystkich stacji. Wróg się wycofał. Rejon jest czysty. Olympus zmasakrował naszą flotę, Reyes. Wracajmy do bazy. Wracajmy na Red. Wprowadź nas. Przyjęłam. Retribution. Kosa 1 prosi o pozwolenie na lądowanie. Zrozumiano, możecie lądować. Pas 2 Lima. Przyjąłem 2 Lima, nadlatujemy. Czekaj na blokowanie. Wszystko okej, zajmiemy się resztą. Charlie Delta, rozumiem. Jeden do Retribution. Co tam się dzieje, Gator? Mamy zabitych w wyniku zderzenia, ser! Ser? Potrzebujemy tu noszy! Kyza? Poruczniku Reyes, jest pan tu potrzebny! Mostek bez odbioru! Słyszysz to, Salt? Słyszę. O. No. Dzieje się. Powiedziałbym nawet trochę za dużo. Nieźle się spieprzyło, Reyes. Salt, w porządku? Nie najgorzej. A ty? Wciąż żyje. Itan? Jest bosko, sir. Co to było? Gibson, może nam pomożesz? Próbuję 1-2, linki się zerwały. Powinniście mieć teraz powietrze. Tak jest. Ser, mamy pana. Pani, ale nie brechą. To się guzikiem Dobrze od... pana widzieć, poruczniku. Klus, pomóż mu. A ten szakal Klos. niech leci do serwisu. Pomóż mi. Tak, proszę pani. Mamy tu spory bajzel, ser. Przestań do mnie mówić To jest ser. starszy bossman Ethan, to jest Gibson, szef lotów. Mel? Witamy na Retribution. Raczej jego wraku. Co ten Alder myślał? Manewry strategiczne to nie moja rzecz. Pojazd z tego, z obcego. Aldera. Mostek jest zamknięty od czasu ataku. Zostań z Gibson i rób co mówi. Jaka mała. Tak jest. Jak sytuacja? O, Ilu pst. wróciło? Kosy 2 w dom. Ej, ja to bym sobie sprawdził teraz na przykład inny tryb, bo ta kampania jest za dynamiczna do mnie, wiecie, mi się po prostu robi słabo jak ja w to gram. Zombie. Na przykład sobie spróbujemy w zombie zagrać. Żeby na YouTubie był kompletny materiał, pokrywający całe spektrum rozgrywki.
49 level, ja pierwszy. Ale fajne. Takie bioshockowe. Dobra, zobaczymy jak to będzie. Nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem. Cztery, 3, 2, 1, start. Zobaczymy. Wreszcie jakieś dobre wieści. Się popieści, to się zmieści. Myślę, że nasze szanse na Glock. przetrwanie wzrastają w miarę jak przywracamy zasilanie. Kosmiczny, ale... Czas zapolować na przełączniki. M1 Geraint, nigga. Pamiętajcie, Ej, dobre. się w zgon. Swoje własne zgony. Kumacie? Możemy zaczynać? To może być kurde dobre. Du. Du. Spaceland 2. Ja gram jakąś babeczką w ogóle. Jakaś kurde babeczka jest. O, jaki ładny dźwięk H1. Czemu mam szatana w prawym dolnym rogu? Nie mogę powiedzieć. Bo byście zadzwonili na policję. Ja te zombie kiedyś grałem dużo, to śmieszny tryb był, fajny, mi się podobał. Beka była, jeszcze jak się ze znajomymi grało, to już w ogóle było zajebiście. Dużo broni, jakieś tam perki, barykadowania, różne kurde strefy były na mapie. Spaceland 3. A to jest bardzo fajna stylistyka taka. Sympatyczne, powiem wam, very sympatyczne. Ej, daj się postrzelać, coś tu taki jest. Kto to jest? Ej, to jest David Bowie? Świętej pamięci? Podany. Trzeba z cięższego kalibra było wyprzedać. Zara pomogło. Ale dubbing to sobie mogli odpuścić, powiem wam. To jest, myślę, niepotrzebne. Co to jest w ogóle? Jeszcze raz, bo się nie kapłem. To jest jakiś pistolet. O, Garand brzmi kurde pięknie, mięsiście. Czemu do diabła Wyler nam to robi? Może to test? Teraz trzeba było zaśpiewać. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks we blew our mind. Diabeł! Zostawcie tego głupiego robota w spokoju. Nie jest Dajcie się pobawić. A nie oni mają jakieś elektryczne spluwy. Czemu te bezmózgie palanty nie potrafią trzymać się z daleka? Temu. Trzeba je bić skutecznie. Ej, ale jak tak patrzę na tego Garanda, to jeszcze tym bardziej myślę, że chciałbym, żeby kody wróciły do II wojny. Bardzo bym tego pragnął. Jak chyba wszyscy zresztą. Naprawdę pięknie zrobiony model. Klasa. Jeszcze tylko 2 i otrzymasz nagrodę. A, to jest wyzwanie jakoś.
Spokojnie, pewnie nie wrócą, pewnie nie! Ha, garant już jest, że jeszcze reszta ja tam nie idę. Będą moje. Wasze dusze to Katiusze. Do czego to służy do diabła? Diaboły, panie. Co się sam dzieje? Jo to dupca. O! Lewactwo mnie zaatakowało, międzynarodowe, bolszewiczne. Klauny z kosmosu, najgorsze. Co to most? Przywitajcie mojego małego przyjaciela. Dej mnie to. Poważnie, małego. Ehe. Ehe, aha. No dejcie się poszczelać, Monetka. Kino der Toten, no fajne było tam. Ja kurde dużo grałem w te zombiki kiedyś. Jeszcze na konsoli. Bardzo spoko to był tryb. I w ogóle fabularnie nawet był ciekawy, takie tło fabularne było bardzo ciekawe od tego. Ej, powiem wam póki co wrażenia dużo pozytywniejsze niż z właściwego koda. Dobre i to, nie? Dobre i to. Że coś w ogóle jest dobre. Znaczy dobre. Boże. Że mi się podoba. Nie jestem wyrocznią. Fajne, kurde. Pały losu. Nieprzypisany klawisz, nie, na F. Tylko nie wiem co one mi dają. Karty przygotowane. Paląca skóra. Dobra, niech będzie. Pożygam się przez te wszystkie mózgi. Trochę nie pamiętam co one dają. Mi się, powiem wam, spodobała taka ta stylistyka lat 80. Granatowy granat. Fajne. Maksimum amunicji. O, jakie odporne one są już. Łapcie! O. Nowa ranga druga. Koledzy! Atomówka to było coś pięknego. Atomowa była mega.
No i fajnie, Niklas nie jest ostatni. Scena 8. Ej, wciąga. Zdeponować. Po co mi deponować? Dodać monetę. A dodam. Jeszcze jedna i dostaniesz nagrodę. A, to tak działa. Co za brilla? Noszę ciemne okulary w nocy, aby zabijać zombiaki. Ciemne okulary w nocy? Ej. Po co? Co to za jaja? Tak. Dźwięk rzucanego granata identyko. A to mowa! Jeps. Wszystkich porobiło z automatu. Coś piknego. O! Dej mnie. Pam, chłopcy i dziewczynki. Dej mnie to. Kto Kosmiczny by karabin. chciał coś takiego? No chodź, mamusia totalnie potrzebuje całkiem stylowo. Wieżyczka strażnicza, ale jaja. Wow. Miód. Tryb zombie jak zawsze miód. Gdzie z tymi łapami, frajerze? Kurde. Ratuj mnie. Przez chwilę myślałam, że o mnie zapomnieli. It's beautiful. Kurde, ale się wdupiłem. Ile tych badziewni tu jest? Chciałem się wystrzelić. Scena 10. Pułapka, druga prędkość kosmiczna. To na razie się powstrzymie. Nie ma mowy, żebym dała się zmienić w kawał chodzącego mięcha. No, oni mnie zostawili tak daleko. Kurde. Panowie, koledzy. Szefowie. które pomogą wam utrzymać lokalsów w ryzach. Zakażcie o niewolnej chwili. What the fuck? What? What? Ja. Ramiona ludziom, Aha. że wasza akcja będzie udana. No, tego się nie spodziewałem. Te nóżki. Te nóżki. Chyba nie słyszy. No, tak jakby padła mi nie... Muszę znaleźć Tak jakby amunicji, albo umieram. zostanę paszą dla zombiaków. Zostałam paszą. Przypominacie mi poprzednich aktorów, którzy przyszli na przesłuchanie. Oni też nie umieli grać. Moc duszy. Aha. Zupełnie inaczej niż w centrum handlowym. Niech mnie ktoś dobije. Jak się umiera, to się idzie grać w gry.
Fajny patent, no nie powiem. Captain Kill. Można sobie nalać na psa. Zobaczymy co tam nasi. Ciul, jaka bazuka. Czemu? Aha. Czemu oni nie walą do niego? Dobra no. Ja sobie tu skończę materiał na YouTube'a. Multika nie będę nawet pokazywał, bo multik to każdy wie jak wygląda. Tak jak single i jak wcześniejsze kody, tylko odrobinkę inaczej. Ale o ile Call of Duty część główna takie se, to tryb zombie jak najbardziej. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych.